20 сехетре Пӗтӗм Раҫҫейри суйлав лапамӗсем хупӑнчӗҫ. Президент сасӑлавӗ 85 тӑрӑхра пурӑнакансемшӗн вӗҫленчӗ. Комисси пайташӗсем пӗр тӑхтаса тӑмасӑр шутлав ӗҫне пуҫӑнчӗҫ. Шупашкарти 1938-мӗш суйлав лапамӗнче чи яваплӑ тапхӑр еплерех иртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Шупашкарти улттӑмӗш шкулта суйлав вӗҫлениччен 10 минут юлсан бюллетеньсене шутлакан техника кун пирки сасӑпа пӗлтерчӗ. Ун хыҫҫӑн тата тепӗр ҫын сасӑлама ӗлкӗрчӗ. Суйлав участокӗ хупӑлсанах комисси членӗсем усӑ курман бюллетеньсене пӑрахӑҫа кӑлараҫҫӗ. Вӗсен аялти сулахай кӗтесне касса илеҫҫӗ. Унтан килте сасӑланисен бюллетенӗсене КАИпа яраҫҫӗ. 21 сехет те 30 минутра ҫеҫ пур сасӑ пирки хыпар илеҫҫӗ. Пуринчен ытларах ҫак участокра Владимир Путиншӑн сасӑланӑ. 74 тулли те 40 процент. Ҫак вӑхӑт тӗлне тӑваттӑмӗш номерлӗ кандидат малта пынине ҫӗршыври чылай участокра палӑртнӑ. Кандидатсен общество штабӗсенче вӑй хуракансем вара сасӑлав пӗтӗмӗшле еплерех иртнипе федераци массӑллӑ информаци хатӗрӗсенчен пӗлсе тӑчӗҫ. Ман шутпа, Раҫҫей пуласлӑхӗ, ун вӑйӗ ҫакӑнта, халӑх пӗрле пулнинче. Паллах ӗнтӗ, Владимир Владимирович ҫӗнтерни вӑл пирӗн ҫӗнтерӳ. Мӗншӗн тесессӗн эпир ӑна шанни, вӑл ҫак шанӑҫа хӑйӗн ҫине илсе малалла Раҫҫей ҫӗршывне аталанма пулӑшни. Эп шаннӑ тӑрӑх, ӑнланнӑ тӑрӑх, малашлӑх питӗ пур, ун пысӑк малашлӑх Раҫҫей ҫӗршывӗн. Мӗншӗн тесессӗн ҫавӑн пек халӑх Раҫҫей ҫӗршывӗнче, Чӑваш ҫӗршывӗнче пурӑнать.